tikuthokozeni kuti ndiomvera potsegula channel chimenechi cha YouTube cha Nyasa Voice Box mmene nkhani kwambiri zimakhala ndithu maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani makamaka za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Ndokapapo nkhani za ndale tafuna tikubweretseni kulankhula kwa bambo Oswald Jumani. Iwowa amalankhulira kuchokera kuja ku K9 Studios Whispers College for the Mindset Change, kumeneko ndithu bambo Oswald Jumani amakhala akumaphunzitsa Malawi nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi history, global politics, geopolitics komanso nkhani kuti nkhondo za dziko lapansi zimayamba bwanji, zimayenda bwanji, nanga kumathero ake amakhala otani. Ndiye lero akupitiriza programu yawo ya Timudziwe Iran, mbuku imeneyi akumakamba kwambiri nkhani yokhudzana ndi nkhondo imene ikuchitika pakati pa dziko la Iran komanso mayiko a United States of America ndi Israel. Ndiye tikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti kodi mu programu ya Timudziwe Iran bambo Oswald Jumani atibweretsera zotani, ndipo akamaliza timati musango choka muzitiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni ma Whispers mdziko la ma strangers tikulandirani kuno ku K9 Studio KwaZulu-Natal Province Boma Durban dziko South Africa. Sa Oswald Jumani ndikuti madzulo ano tabweranso ndi program ya Timudziwe Iran ne cruise hour makamaka conflicts between Iran, Israel komanso United States of America maka muzwembu zimene zidayamba pa 28 February 2026 lomwe ndi loweruka lapitali pamene dziko la Israeli lidakathira nkhondo dziko la Iran. Icho chidali chiyambi cha nkhondo ina yatsopano imene sinathe. Musayiwale kuti dziko lomwe la Israeli komanso dziko la United States of America chaka chatha mwezi wa Juni ngati sitikuyiwala date ndikuti anakathiranso nkhondo dziko lomweli la Iran poliphulitsa mabomba angapo ndithu, ndipo nkhondo imeneyi inatha masiku 12. Kamatu tikunena pano nkhondo imene ilipo imene yamba pa 28 February kudzafika lero ndikuti ili ndi masiku asanu, koma zomwe zachitika masiku asanu amenewa ndi zoopsa zodabwitsa komanso zikuluzikulu kuposa zomwe zinachitika masiku 12 a Juni 2025. Tatiye ntiyang'ananipo makamaka pamene tinabweretsa mutu wathu mu nkhani imeneyi ona kuti kodi ino mukudziwa zomwe Iran ikufuna pa nkhondo imeneyi komanso zolinga zina zamkabisira zimene dziko la America komanso Israeli likufuna kapena kuchita mwamseri. Chinthu choyamba ndi choti nkhondo imeneyi dziko la Israeli komanso dziko la America ngakhalenso dziko lapansi kumene aliyense amati akaona samayembekezera kuti nkhondo imeneyi ingafike mpaka na masiku angapo ngati imene zikuchitikiramo. Izitu panali zifukwa zingapo zimene anthu anali ndi chiyembekezo chimenechi komanso dziko la Israeli komanso America analinso ndi ziyembekezo zake ngati zokhazokhazo. Chimene tikudziwa nchoti chirombo chilichonse chimakhala ndi mutu. Ena amati njoka, iyayi si njoka yokha. Kupha njoka nkudula mutu, ngakhale ng'ombe kudula mutu ifa basi. Kandi mbuzi kandi munthu chinthu mukachidula mutu chimayenera kuti chife ndithu. Kwa choncho dziko la Iran malinga ndi imene ife takhala tikumvera kwa zaka zimaoneka kuti Ayatollah Al-Khamenei ameneyu ndiye mutu wa dziko la Iran kapena ndi mutu wa nkhondo yonse kapena chilichonse choopsa chimene chimachitika mu dziko la Iran komanso kandi zigawenga malinga ndi kulankhula kwa Israeli komanso America kuti zigawenga za Hezbollah komanso zigawenga zina zochuluka zimene zimapanga nkhani za uchifwamba pa dziko lapansi amati zimatumidwa ndi dziko la Iran komanso motsogozedwa ndi ulamuliro wa Ayatollah Al-Khamenei. Kwa choncho mabomba amene dziko la America lidakachitira mtopola kapena dziko la Israel lidachitira mtopola dziko la Iran, tisayiwale kuti muziwembu zoyamba zimene adachita zidafikira kupha mtsogoleri wawo wa dziko la Iran, a supreme leader Ayatollah Al-Khamenei anamwalira mu mabomba oyambirira amene wawa. Ndipo mukuchitika kwa zimenezi dziko la America komanso Israel amaona kuti chirombo chija achidula mutu. Kwa choncho ndiye kuti samayembekezera kuti pakhalanso matukutuku ena. Mungathe kuona kuti ziwembu zimenezi zachitika mwezi wa Ramadan pamene asilamu onse dziko lapansi mwezi umene amasala kudya, ndiye kuti ali mu ntchito
yauzimu imene ndi kusala kudya mwezi umenewu. Izi zinachitika masana, asilamuwa ali mkatikati mwa kusala kudya, komanso ndi kuti nkhondo imeneyi ikupitirirabe mkatikati mwa mwezi umenewu wa kusala kudya pa chipembedzo cha Chisilamu. Musayiwale kuti dziko la Iran ndi dziko limodzi limene limatsogozedwa ndi ulamuliro wa chipembedzo cha Chisilamu, komanso ngati mutamva dzina la IRGC kapoti Iranian Islamic Revolution Guard Corps, IIRGC, Iran, Islamic, Revolution kapoti Revolutionary Guard Corps, gulu limene ndikuti ndi asilikali a dziko la Iran. Komatu ngati medafotokozanso dzana mu VN yathu ina, dziko la Iran lili ndi asilikali mitundu yokwana 16, ndipo mwina mtundu umodzi umene timadziwa ndi umene wa IIRGC, koma ayi ndithu kuli akina Khatabi Ambiya, kuti Khatamu Ambiya, kumenenso ndi gulu lina la asilikali. Ndipo tidakambaponso ngati sitikuyiwala kunena kuti dziko la Iran mutapha ma scientist 10 kapena 15, ndipo vuta kuti mukhoza kuona kuti mwathana nalo, chifukwa mpaka tikunena pano sitidziwabe kuti Iran ili ndi ma scientist angati, sitimadziwabe kuti Iran ili ndi ma engineers angati, sitimadziwabe kuti Iran ili ndi ma architect angati, sitimadziwabe mpaka pano kuti Iran ili ndi makomanda ankhondo angati. Sitidziwa kuti Iran ili ndi chani, makamaka chifukwa kuti dzikoli lili isolated, limasalidwa mu zinthu zambiri, ndipo malingana ndi effort zochitachita za kulimbikira kwa dziko la America komanso Israel ndi maiko ena akunja, kuphatikizirapo maiko aluya, anagwira ntchito, akugwira ntchito, amagwira ntchito, adzakhala akugwira ntchito yofuna kusapereka mwayi ku dziko la Iran kuti lidziwike ngati ndi dziko limodzi mwa maiko amene ali ndi zinthu zodabwitsa, amachita zinthu zodabwitsa, komanso ndi dziko limodzi lalikulu lodabwitsa ngati mmenenso ali maiko ena ngati China, Russia, United States of America, Britain, France ngakhale Germany. Ndikutsimikizirani kuti you can never compare Germany ndi dziko la Iran pa chilichonse, ndipo simungayerekezere maiko ngati akina France, Spain, Italy, ngakhalenso maiko aku Scandinavia simungawayerekeze ndi dziko la Iran, tikutitu pa chilichonse. Koma chifukwa cha zochitika za dziko lapansi, geopolitics, adasankha anthu kuti inu ndine tikamaganiza za Iran tidziona ngati ndikagulu ka anthu ochepa. Koma todziwani kuti Iran sili chomwecho, ndipo zikadakhala ngati ndi zachoncho sibwezi America ndi Israel akuvutika nayo Iran ngati mmene amafotokozera okha, komanso ngati kulankhula kwa Donald Trump ma speeches ake amene wakhala akupanga mkatikati mwa nkhondo imeneyi, kuti akhala akuvutika ndi Iran for the past 47 years. Koma zodziwika bwino ndi zonena kuti dziko lapansi kuphatikizirapo America ndi Britain avutika nayo Iran not only for 47 years, ayi, koma tingathe kuona kuti akhala akuvutika ndi dziko la Iran kwa zaka zoposa 7,000. Ndi chifukwa chani tikutero? Kulibe dziko lapansi limene lili ndi mbiri yokhazikika komanso yakalekale kwambiri kuposa Iran. Ku Iran ndi kumene kwachitika maufumu osiyanasiyana, komanso tingathe kuti ku Iran ili ndi history yosungika bwino ya nkhani za nkhondo, administration, komanso zina zokhudzana ndi ndale ndi kuyendetsa dziko. Mbiri zimenezi ndi zoposa zaka 7,000. Kwa choncho zaka zonse 7,000 zimene tikuzitchula pamenepazi, maufumu onse amene akhala akubadwa pa dziko lapansi akhala akulimbana ndi ufumu wa dziko la Iran. Musayiwale kuti Iran idayamba yakhalapo empire, kusonyeza kuti ulamuliro ndi mphamvu za dziko la Iran
zakhala zikulamulirapo dziko lapansi. Inde ngati mujatu idalili Roman Empire, komanso ma empire ngati ma Turkish so inali empire, komanso mwina British Empire imene tikuyidziwayi. Nayo Iran idayamba chitapo zimenezo zaka zambuyomo. Azungu aku West akhala akupuma wefuwefu ndi dziko la Iran komanso Russia yomwe inali United States, USSR. Dziko limeneli azungu akhala akuvutika nalo, ndipo timamva kuti udani wa dziko la Russia ndi United States of America kapena ma British, udani wawo ndi oposa zaka 300 to 400. Zimenezitu ndi chifukwa choti dziko la Russia linali lalikulu kwambiri. Inde ndi lalikulu ngakhale lero, koma linali lalikulu kwambiri kuti achina Ukraine amene Russia panopo imachita nawo nkhondo amachitabe claim kuti Ukraine ndi gawo limodzi la dziko la Russia. Moti timaiko tambiri timene tili mphepete mwa Russia zidatengera ma British ndi ma Americans komanso ma French to divide Russia imawaopsa. Chachikulu chimene iwowa amachiopa ndi unity komanso kukula kwa population ndi chidziko. Ngati chidziko chili chachikulu komanso chili ndi anthu ochuluka, anthu ona akhala ogwirizana, zimenezi zimapereka mantha ndi befu kwambiri m'mitima ya azungu ku Ulaya, chifukwa iwowa akudziwa bwino lomwe kuopsa kumene kumachitika anthu akakhala pagulu, komanso mgwirizano ndi kumakhala mchidziko chachikulu. Kwachoncho adachita zothekera kulimbana ndi Russia kuyigawa kuti ichepe, komanso kuti timaiko timeneto tidzikwanitsa kumayima mbali ya iwo amene amaoneka kuti ndi amene adawathandiza kuti apeze maufulu ndi kukhala mtimaiko tawo. Okondomvera kwenikweni tu nkhani yathu si imeneyo, koma pena zimakhala bwino kumachidziwa chinthu chiyambi chake, chifukwa pano kumalulutira nkhondo imene ili pakati pa Israeli, America komanso Iran, kumuona ngati mukuonera achina Delta Force, mukuonera ngati achina Rambo First Blood 1, 2 kapena 3, kapena mukuonera tu achina Commando amene ndi Arnold Schwarzenegger. Ayi ndithu ndi nkhani zosiyana. This is not for entertainment purpose. Iyi ndi nkhondo imene anthu enieniwa ndithu fresh and blood akumwalira kumeneko. Kwachoncho panopo malingana ndi history, a modern history ya dziko la America, ndiye kuti dziko la Iran akhala akuvutika nalo pa ulamuliro umenewu kwa zaka zokwana 47. Pa zaka zokwana 47 zimenezi dziko la America lakhala likuyesetsa mwa njira ina iliyonse kuti ulamuliro umene uli mu dziko la Iran usinthike. Kuti ulamuliro amafuna utasintha chifukwa chani? Ulamuliro umene unakhazikitsidwa mu dziko la Iran umapangitsa maiko a azungu kulephera kuliyuza dzikoli kapoti kuligwiritsa ntchito ngati khasu. Inde ngati moja achina Malawi alili kuti kuligwiritsa ntchito kwake ngati khasu nkotani? Mukhale anthu amene mudzidya mankhwala amene iwo adzipanga ndipo paino padzikhalapo wayeserera. Mukhale anthu amene mudzitenga ngongole zopanda tanthauzo zimene iwo adzikupangani phindu kudzera muziwongola dzanja. Komanso mukhale anthu okuwuzani kuti jowani ndipo musamafunse kuti chifukwa chani, koma mudzingo kuti tikafike pati. Ndi kuti mukhala pansi iwo akafuna kuti mukhale pansi, mudya mumwa iwo akafuna kuti mutero, mupuma iwo akafuna kuti mupume, ndipo mudzagwira ntchito yakalavula gaga kugwirira azungu mukaidi inde wakwanu konko. Dziko la Iran malingana ndi ngodya zake zimaoneka kuti ndi ulamuliro umene ulipo ku Iran zimenezi zimavuta kutero. Ali ndi mafuta, ali ndi zinthu zochuluka zomwe ndi ma minerals mu dziko lawo zimene amazikumba ndi kuzigulitsa mmene iwowo akufunira, komanso kuzigwiritsa ntchito mmene iwowo amafunira. Pachifukwa chimenechi kulibe mgodi umene uli ku Iran umene azungu angathe kutchula kuti amaugwiritsa ntchito mmene iwo angafunire. Iran ili ndi mafuta, imagulitsa kwa amene amufuna. Kwachoncho zimene zimakwiyitsa azungu mu zinthu zosiyanasiyana maka pa nkhani ya ndale za dziko lapansi. Kwachoncho amalakalaka ndi khumbo lawo ndithu lothetsa ulamuliro umenewu ndi kubweretsa ulamuliro umene timanamizidwa kuti ndi wa democracy, umene kutha kwa zaka zinayi kapena zaka zisanu zilizonse tidzisankha
mphawi wina kuchokera mwa amphawi athu, mbava ina kuchokera mu mbava zathu, anthu osakhulupirika ena kuchokera mwa atambwali athu, kuti adzikhala atsogoleri a dziko, anthu anjala, anthu amene amakamudziwa panti chifukwa akhala president, anthu amene amakaudziwa mkaka weniweni chifukwa akhala nduna, anthu amene amakayamba kudya sima ya ndiwo chifukwa alowa MP. Ndi amafuna anthu amenewo akhala atsogoleri a dziko la Iran ndi cholinga choti akauza ipha amako ndi kupatsa $10,000 adzitha kutero. Pamene zimenezi ku Iran aliyense amagona atakhuta, aliyense amakhutitsidwa ndi mtsogoleri wake. Kwa choncho savomereza zomwe aluya kapati anthu aku Ulaya kapenanso ama-Americans amawanamiza zowabweretsera ulamuliro wa democracy. Kwa choncho amamema magulu osiyanasiyana kuti adziyambitsa zipolowe, kuyambitsamo nkhondo, kusamvana, zionetsero ndi zina zomwe zingapangitse kuti anthu adenalo kukhosi boma la Islamic Revolution limene limatsogoleredwa ndi Ayatollah Al-Khamenei kuti lioneke kuti ndilo loyipitsitsa la nkhanza komanso silidziwa kuyang'anira anthu ake mu njira ya democracy ngati imene zimachitikira m'mayiko ena. M'mayiko amutu ngati mukuona kuti zitukuko zikukanika komanso kusamvana, mupeza kuti chinthu chachikulu kwambiri ndilo bodza limene lidadza pakati pathu la democracy. Mayiko amene inu mmaopa kwambiri pa nkhani ya mphamvu, chuma komanso kuchita zinthu zodabwitsa pa dziko lapansi pano ndi mayiko amene anatalikirana kwambiri ndi democracy. Mwachimodzi mmadziwa kuti dziko la Britain lilibe democracy chifukwa choti mayiko atatu, Wales, England komanso Scotland, zimatsogozedwabe ndi ulamuliro wa Supreme umene ndi wa king ndi queen. Mwadziwapo ino zoti ku England timasankhako ma prime ministers chifukwa choti kumeneko wamkulu kwambiri adali mayi aja Queen Elizabeth, komanso kubwera kwa mchanda mnyamata amene alipoyo ngati mtsogoleri. Anthu amenewa salowa chifukwa cha mavoti. Tsono ngati dziko limakhala ndi mtsogoleri amene wakhalapo posagwiritsa ntchito mavoti, dziko limenelo lilibe democracy. Inu mmadziwa kuti dziko la Saudi Arabia kulibe zisankho, kulibe democracy, koma mmaliona kuti ndi dziko lotukuka. Inu mmadziwa kuti Germany yeniyeni imasankhabe ma prime ministers mpaka lero. Ngati kuli prime minister, dzifunseni president ndi ndani. Mmadziwa kuti Israel kulibe president ndipo timamva za prime minister. Ngati kuli prime minister, president ndi ndani? Mayiko onse amene adzakuwuzani kuti ali ndi prime minister kapena ali ndi ufumu umene umatsogolera dzikolo, zadziweni kuti dziko limenelo lilibe democracy. Achina Russia kulibe democracy, China kulibe democracy, India kulibetu democracy. Ndipo asadzakunamizeni adangolenga chizude china chake choti inu mudzichiona ngati democracy. In America kulibe democracy, ndipo pokanitsitsa kuti samayifuna democracy ndi chifukwa chake over 50 states imatsogoleredwa ndi president mmodzi. Pamenepo ndipene mungadziwe kuti democracy kulibe, chifukwa sizingatheke anthu ochokera m'mayiko 50 kukonda munthu mmodzi. Komatu mukamamva za United States of America muzidziwa kuti ndi chimpukutu cha mayiko 50 kapena 51 chomwe chimasankha president mmodzi. Panopo mukamamva za Donald Trump mudziwa ndi president amene akutsogolera mayiko 51 amu United States of America kuphatikizirapo Israel ngati president. Kodi ndi zoona kuti m'mayiko 50 anthu oposa 100 million mungakonde munthu mmodzi? Ngati zimachitika, dziwani kuti dziko limeneli lilibe democracy. Okundomvera nkhani yathu kwenikweni si imeneyi. Zomwe zikufuna dziko la Iran, dziko la America likuchita mwamseri, ndipo zimenezi akhala akuchita ngakhale nthawi imene amanali muzokambirana ndi Ayatollah Al-Khamenei pa nkhani yakuyamba kapena kusayambitsa nkhondo, makamaka pamene amaita mkambirano ndi kumayikirana ma conditions. Ndipo zodziwika bwino ndizoona kuti dziko la America nthawi imene limachita zokambirana ndi Ayatollah Khamenei panali ma conditions amene dziko la America limapereka ku dziko la Iran, zomwe dziko la Iran limapanga reject kapena kukana kusagwirizana nazo. Izi ndiko kuwononga zinthu zonse zimene adazipanga kale
zomwe zimaganiziridwa kuti zikhoza kukhala za nuclear. 2 kutseka ndi kuwononga malo onse amene amagwirirako ntchito za nuclear, komanso kutenga 400 chakuti kilograms ya uranium kuti imene ayisakaze kapenapo ayipereke ku dziko la America, kuphatikizirapo alole kuti ulamuliro umene uli mu Iran usinthidwe. Mwachina ndiye kuti dziko la Iran lilonjeze ndi kuvomereza kuti silidzachitanso kapena kupitiriza kugwira ntchito zofukula ndi kugwiritsa ntchito uranium. Mfundo zonsezi dziko la Iran lidakana mwamtuwagalu pamaso pa Donald Trump kuti nzosatheka, ndipo kumutsimikizira kuti aleke kulota za mtundu umenewu. Okondedwa omvera, kenako dziko la Israel lidakakamiza dziko la America maka popita ku nkhondo. Nkhondo imeneyi musayiwale tinayifotokoza maviyeni athu ena amene apita mbuyomu kuti inali yoti ayipange mwa msangamsanga maka pambuyo pa Maduro wa ku Venezuela president amene adamugwira ngati nkhuku, ndipo anafuna achitenso chimodzimodzi pa Ayatollah Khomeini, ndipo zidathekadi kuwombera ndi kupha Ayatollah al-Khomeini. Koma kodi atapha Ayatollah al-Khomeini mwaona Iran itakhala pansi itakweza manja? Zimaoneka kuti chirombo chimene chadulidwa mutu chimayenera kuti chitonthole chikhale pansi, koma ndi mmene Iran ikuchita zoopsa kwambiri kuposa zomwe yakhala ikuchita Ayatollah Khomeini ali moyo. Sidayambe taonapo za mtopola zikuchitika pakati pa dziko la Iran ndi maiko amene amadzaliputa ngati zimene zachitika m'masiku asanu amenewa chiyambireni mu ulamuliro onse wa Ayatollah al-Khomeini. Ndipo dziko la America makamaka podabwa ndi mmene Iran ikuchitira pobwezera ziwembu zimenezi, akuchita zokambirana. Komatu chimene chikuvuta mu zokambirana zimenezi ndi chifukwa kuti maiko ambiri amene amakhala ndi ankhala pakati azokambirana za dziko la Iran komanso United States of America amaoneka kuti mbali inayi ndi anthira kuwiri, majasusu kapena kuti mamunafiku kapenanso mayina onsewa amagwiritsa ntchito anthu pa dziko pansi pano, anthira kuwiri, mahypocrites. Anthu amenewa m'mayiko mwawo ngati dziko la Turkey ndiye kuti lili mu NATO, dziko la Turkey ndiye kuti kuli mabase a dziko la United States of America, achina Oman, achina Qatar, achina United Arab Emirates, achina maiko ngati achina Saudi Arabia, achina Egypt, onsewa akhala ali ankhala pakati a dziko limene la Iran ndi America komanso Israel, makamaka mu zokambirana zawo za masiku ndi zaka zambuyo, makamaka pa mapulogalamu awo omwewa onamizirana ndi kusafuna kuvomera kuti zida za nuclear zilipo. For it's either America and Israel amayinamizira Iran kuti ili ndi zida za nuclear, nkutheka kuti ndi zabodza, mwinanso nkutheka kuti Iran imakana kuti ilibe, ikudziwa kuti ili nazo. So zingathe kukhala chimodzi mwaziwirizi, ndipo omukhulupirira mwa onsewa amasowa, chifukwa odandaula amadandaula mwachinyengo, ndipo odzudzulidwa amadzudzulidwa mwachinyengo, ndipo naye okana amakananso mwachinyengo. Kwachoncho zimaonetsa kuti palibe amene ali owona mtima amene amalankhula pa nkhani imeneyi. Pachifukwa chimenechi nzosakhulupiririka kuti ndizoona kuti dziko la Iran lili ndi zida za nuclear, komanso sitingakwanitse kuvomereza ngati kulibe zida za nuclear chifukwa cha ndale zimene adakhazikitsa anthu amenewa podzudzulana, pofunsana, komanso pofuna kukonzana zolakwika. Okondedwa omvera, dziko la America likusakasaka njira yopeza mkhalapakati amene angachite zokambirana ndi dziko la Iran maka kuti nkhondo ilipoyi isiyike, chifukwa nkhondoyi ikusakaza. Ngati muli ndi mavideos, ngati muli ndi zithunzi zimene mukusunga zokhudzana nkhondo ya ku Iran ndi Israel makamaka m'masiku amene adutsawa, dziwani kuti zimenezo ingathe kukhala 20, 30 kapena 40% ya zoona zenizeni zimene zikuchitika m'mayiko amenewa. Izi ndi chifukwa chonena kuti dziko la Iran tikunena pano internet sikugwira ntchito, ndipo ngati anthu akutumiza zithunzi zimenezi tayenera kukayikira kwathunthu kwa mtuwagalu kuti ngati zili zoona, chifukwa kujambula ndi kutumiza zithunzi kumeneko chikukhala chinthu chovuta. Number 2,
mu dziko la Israel kujambula ndi kutumiza chithunzi chokhudza chilichonse cha nkhondo imeneyi zidayikidwa kukhala mulandu. It's a crime. Ndipo pali zinthu zingapo zimene zingamuchitikire munthu amene wapezeka akujambula ndi kutumiza zithunzi za video kapena zithunzi zenizenizi za nkhondo imeneyi ku Israel. Zilango zimenezi ngati uli wobwera ungathe kugwidwa, kumangidwa ndi kutumizidwa ku ndende kapena kupangidwa deportation. Komanso mwina udachita tsoka kwambiri ungathe kukhala gulu limene ungathe kusowa dziko lapansi lino, manda ako lwa ambuye ako nkusadzaonanso kuti unayikidwa kuti. Chifukwa cha ziopsezo zimenezi zikupangitsa kuti mvemvemve tsatane weniweni ndi zoopsa zenizeni zomwe zikuchitika m'mayiko awiri amenewa, ife anthu wamba amene tili kuno kunja kwa mayiko awiri amenewa, kuti tidziwe kuti kodi ngati kuli kuwonongeka zawonongeka motani, ngati anthu amwalira ndi ochuluka motani, ndi mmene mayiko amenewa akusalazirana, pakhoza kukhala povuta kukhulupirira kuti anthu amene amwalira ndi osakwana 1000 kapena zinthu zimene zawonongeka ndi zosakwana zitatu. Kulankhula ameneku kungathe kuonetsera poyera uhipokriti, unthira kuwiri wa yemwe akuteroyo. Okundomvera nkhondoyi aliyense kumpatsa mantha, amene wayiyambitsa, amene adayikholezera kuti ichitike, ngakhalenso amene akuchitayo. Nkhondo imeneyi ikuopseza aliyense chifukwa ngati siyitha msanga, nkhondoyi ili nkuthekera kukhala nkhondo ya dziko lapansi. Iyi ndetu mucheda achitikira nkhondo yoyamba komanso nkhondo yachiwiri ya dziko lapansi. Umangozindikiratu uli nawo mu nkhondo. Tinena pano dziko la Iran ndikuti likuchita nkhondo ndi mayiko okwana 15 pa dziko lapansi pano, makamaka mchigawo cha Middle East. Ngati mayiko 15 ali involved mu nkhondo, kodi tinene kuti sizikukwanira kukhala a world war? Inde chizungu cha imene chofuna kugwiritsidwa ntchito pakadali pano popeza kumeneko ndi ku Middle East akumati it's a regional war, nkhondo ya dera limodzi. Koma ndikukhulupirira kuti nkhondo imene akadakhala mayiko 15 aku Ulaya tikadamva ikutchedwa world war. Indetu umu ndi mmene zimachitikira, kuti chimakhala cha world chikachitika kwa azungu, chimakhala tribal chikachitika ku Africa, chimakhala regional chikachitika ku ma Arabs, Middle East kapena Asia. Pa zifukwa zimenezi koma kukamba mosapsatira ndiye kuti nkhondoyi yasanduka kale kukhala nkhondo ya dziko lapansi. Izi ndi chifukwa cha involvement ya kukula kwa mayiko amene ali nawo mu nkhondo imeneyi. Mayiko amene apezeka mu nkhondo imeneyi si mayiko wamba. Ngati China ndi Russia ikuonetsa kuti mphuno kapena chala chili nawo mu nkhondo imeneyi, United States komanso Israel ndi Britain ngati anthu amenewa ali mu nkhondo imeneyi, chosakhalira world war sindikuchidziwa. Mwina nkutheka kamvedwe kanga kamawu oti world war sikalika bwino. Okondomvera, pamene dziko la America likusakasaka njira yopanga mkambirano wa ceasefire kuti nkhondo imeneyi ithe, uthengawu udakafikira khutu la dziko la Iran ndi azitsogoleri ake. Ngati dziko la Iran lalusa kwambiri ndipo likuchita zinthu za mtopola opanda mate, mtopola osowa nawo malire, osowa khalidwe, kuchitira mayiko 15 pakamodzi, izitu ndi chifukwa cha ululu umene iwo akuti akuumva powaphera mtsogoleri wawo Ayatollah Al-Khamenei. Tate ntipiteni apo, kodi Iran itamva zoti pali lingaliro la ceasefire yatinji? Za ceasefire dziko la America likuchita mwamseri maka posafuna kuonetsera kuti ndi ilo likubweretsa ganizo la ceasefire poopa kuyaluka kuti adayilephera kuyimaliza nkhondo ndipo m'malo mwake adapempha ceasefire. Musayiwalenso kuti nkhondo imene kuti idziyamba idayambika chifukwa cha manyazi pamene dziko la America ndi Israel adatula zida zawo nkukayima mphepete mwa Gulf. Kumeneko akina Abraham Lincoln ndi zipangizo zina za nkhondo zidali kumeneko, ndipo adaona kuti atembenuka adzibwerera ku America popanda kuchita nkhondo zikadaonetsera poyera kuti zamanyazi, ndipo mokakamizika adafuna kuti aonetsebe kuti zida zimene anabwera nazo azigwiritsa ntchito poyambitsira nkhondo ku Iran. Mungathe kuona kuti pali kudzikweza, pali selfishness,
pali stubborn, pali arrogant pamenepo, chifukwa zifukwazo zosamveka. Ngati ukufuna kupanga chinthu ngofuna kutchuka, komanso kuopa kuti ungakhale munthu wamanyazi, ndiye ndi bwino ndipangepangebe kuti nditchuke, zimenezo sizifukwa zenizeni, makamaka pa nkhani ya nkhondo imene zotsatira zake zimakhala umphawi ndi imfa. Okondedwa omvera, m'masiku 4 amene nkhondo yachitika mu dziko la Iran pakati pa Iran, Israeli komanso United States of America, America yokha yaononga ndalama zokwana $200 billion mu nkhondo imeneyi. Sitikudziwa kuti kodi itatitha chaka pakhoza kukhala tipaonongeka ndalama zochuluka bwanji. Zimene zili ndikuphatikiza mamizero amene aponyedwa, asilikali amene amwalira, ndege zimene zaphulitsidwa, komanso katundu wina amene waonongeka, zikuthamangira kuma $200 million. 2 billion? Yes, 2 billion, not 200 million. 2 billion m'masiku 4. Zomwe zikutanthauza kuti pali ndalama za nkhaninkhani zimene zimaonongeka m'mamiliyoni, that is 500 million a day. Ndiye ngati $500 million ikumaonongeka pa tsiku, kodi titati tikhale masiku 365 pa chaka, tikhoza kukhala titaononga ndalama zingati mu nkhondo imeneyi. Andi musayiwale, tsiku lililonse kukumachitika zinthu zochuluka kuposa dzulo. Ndiye kuti ngati tikumaononga $500 million pa tsiku, mudziwe kuti the following day pakhoza ononga ndalama zochuluka kuposa zimenezo. Izi timakamaka chifukwa choti aliyense akumafuna kuti abwezere mopweteka kwambiri kuposa mmene womenyayo adamenyera dzulo. Koma ngakhale zili chomwecho, ndikoti nkhondo imeneyi ikupitirira, ngakhale Donald Trump akunena kuti iye ndi amene adzaganize za tsiku ndi nthawi yoti nkhondo imeneyi ithere. Mbali inayi nawo obwezera akuti iwo adzanka akupitiriza kubwezera mpakana ataona kuti akhutitsidwa kubwezera pa chiwembu chimene Israeli inachitira dziko lawo powaphera mtsogoleri wawo. Okondedwa omvera, pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu, pali zinthu zingapo zoti muzidziwe zokhudzana ndi dziko la Iran. Iran in response yapereka zinthu zokwana zitatu ngati sizinayi kuti nkhondo tikusiyika nkotheka, koma ife pali zinthu zingapo zimene tingafune kuti zikhale mu mgwirizano othetsera nkhondo, ndipo nkhondo isiyika pokhapokha zimenezo zitaoneka kuti zachitika. Ndi kuti Iran ikupempha kuti dziko la America lichotse ma sanctions onse amene adayika pa dziko la Iran. Imene ndi mfundo yoyamba. Mfundo number 2 ndi kuti dziko la America lichotse mabesi onse amene akupezeka mu Middle East, kusakhale besi iliyonse ya dziko la America. Number 2. Number 3 ndi kuti pali condition yonena kuti aivomere Palestine kukhala dziko, ndi kuchotsa anthu onse amene adakalanda malo adera la Palestine. Kwa choncho Israeli ikhale dziko, Palestine iso ikhale dziko, ndipo malo onse amene anapanga ma settlers aku Israel kukalanda malo ku West Bank ndi kwina konse, malo amene akuoneka kuti ndi a Palestine, malo amenewo abwezedwe ku Palestine, ndipo akabwezedwa malo ku Palestine apange declare Palestine ngati dziko. Cha number 4 kukhale kusiya nkhondoyo. Koma ngati zinthu zitatu izi sizikuchitika, ndi kuti cha number 4 chikhala chikuchitikabe. Komatu pamene mwina dziko la America komanso Israel amanena kuti ino ndi nthawi yoti anthu aku Iran atengepo mwayi olanda boma ndi kudzilamulira potuluka mu ulamuliro wa Supreme umene umayendetsedwa ndi achina Ayatollah Khomeini, ndi kuti pano anthu aku Iran amayenera kuti ngati tikadakhala ife achina Malambane, anthu ogona njala, anthu amene timadalira kapena kudikirira kuti tikhala ndi mankhwala mchipatala, America ikatipatsa, ndi kukhulupirira kuti m'masiku asanu amenewa pa zomwe zachitika ku Iran idali nthawi yovomereza, idali nthawi yokong'ontha mtsogoleri wathu kumgwira ndi kukampereka m'manja mwa Americans. Komatu inu mukhoza kukhala odabwa, kumene mmakhalako mudamba mwamvapo kuti mzunguyu ndi mu Irani? Kumene muliko mudamba mwamvapo zoti mzunguyu ndi wa ku Iraki? Kumene mulinuko mudamba mwaonapo munthu kuti uyu ndi Palestine? Ayi ndithu, ku Iran kuli moyo owawa wa ma sanctions a America, ku Palestine kuli nkhondo imene inu ndine mwa sitingayitchule ifayo tabadwa, nkhondoyo ilipo sitingayitchule tsiku limene idayamba,
ndipo tilibe chiyembekezo kuti lidzatha. Ku Iraq kwakhala kuchitika zinkhondo, koma mwina atu simudaonepo wina wake akuyendayenda balala ndi dzina loti ndi ku Iraq wathawa nkhondo, ndi dzina loti ndi Palestine wathawa nkhondo, ndi dzina loti ndi mu Irani wathawa nkhondo. Ayi ndithu, ndi chifukwa chani? They continue staying royal ku mayiko awo, amalikonda dziko lawo, amafera mayiko awo, ndipo amakhutitsidwa ndi kalikonse kamene m'mayiko mwawomo kamachitika. Mukadzapeza kuti ku Iraq kuli anthu owukira, ndi anthu amene amachita kupangidwa imported inde ngati kaunjika kuchokera m'mayiko ena kuti adzikavutitsa m'mayiko muja, koma nzika zawo zenizeni zimapitirira kukhala zokhulupirika, zomvera komanso zosunga mwambo kwa azitsogoleri awo. Ichi ndi chifukwa chake atafa Ayatollah Ali Khamenei palibe anadzuka ku Iran ndi kunena kuti ndi nthawi yoti tilande boma, palibe. Ndipo America ikukuwa usiku ndi usana, landani boma inu takupherani mtsogoleri, koma ma Iranis aliphe. Zimene zapangitsa kuti mpana dziko la America lilembe ganywa zigawenga zimene zili ku Iraq zomwenso ndi Ayuda kuti zigwire ntchito yolowa mu Iran kukayamba kupanga nkhondo yapachiweniweni kuti alande boma, lilowe boma la democracy. Koma azini ake ku Iran adakaliphe ndipo sizikuwakhudza. Tipite patsogolo pang'ono, inutu mungathe kuona kuti dziko la America ndi Israel akulengezetsa zofuna kupereka liberation ku dziko la Iran. Kodi munthu amene afuna kubweretserani ufulu ndi kukumasulani muzinsinga angakuphereni mtsogoleri? Chabwino adakupherani mtsogoleri chifukwa anali wankhanza, angaphe ana achikazi 165 osalakwa pa sukulu? Angamapitirize kuphulitsa ndi kupha anthu m'dzikomo? Akabweretsa ufuluwo adzawukhala ndani? Popeza anthu amene adzakhale mu ufulumo ndi amene mukuwaphawa. Akabweretsa ufuluwo udzakhala ufulu bwanji umene anthu adzawumve kukoma, kumachita kuti tauni imene anthu amayitcha kuti ndi tauni yawo ndi imene mukuyiwotcha moto. Pa zifukwa zimenezi anthu aku Iran sakukhulupirira ndipo sakugodoka ndi zolankhula za America ndi Israel komanso azungu zonena kuti muzimene iwo akuchita ndi zimene zingabweretse ufulu weniweni kwa anthu aku Iran. Kwa choncho anthu aku Iran adakali film, adakali oyimitsitsa nganganga pambuyo pa maboma awo. Kuli ma conditions amene Iran ikupereka ku America. America ivomera kuti ichotse makampu ake onse mu Middle East. 2. America ivomera kuti ichotse ma sanctions onse amene adapereka ku dziko la Iran. Kodi America ivomera kuti ailamule Israel kuti ilole Palestine kukhala dziko? Ngati atavomera, zotsatira inu mugawo zikhoza kukhala zotani? Ngati atakana, nkhondo itha idzipitirira. Komatu Iran, pamene inu ndile tidzipitiriza kuganiza kuti chingachitike ndi chani, Iran yanenetsa ndi anthu ake kuti tidzapitiriza kupanga nkhondo ndi dziko la America komanso Israel, osakhala ndi cholinga chofuna kupambana kapena kutchuka, koma mpaka na pamene mphamvu zathu ndi zida zathu zizathere, komanso ma Iranis avomereza tidzamwalira limodzi ndi mtsogoleri wathu, mudzatiphera limodzi ndi mtsogoleri wathu m'dziko lathu lomwe lino, kufikira na mpaka na anthu amene 102 million a dziko la Iran kutapanda kutsala ndi mmodzi yemwe. Ndipo sitidzadandaula ngati titafa kufera dziko lino, ngati titafa pa nthaka ino, ngati titafa chifukwa chofuna kubwezera chowawa chimene anthu ena atichitira potiphera mtsogoleri. Izi ndi zimene anthu aku Iran ndi maboma awo agwirizana. Tidzamenya nkhondo kugwiritsa ntchito kachida kalikonse kamene tili nako, kaya nkamphamvu bwanji, kaya nkopanda mphamvu bwanji. Kapa dzafika poti zidazo zatha ndi kuyamba kutola miyala kumagenda, tidzamwalira tikugenda miyala ngati nkhondo. Koma kudzakhala kuteteza umwini wa dziko lino ndi kubwezera chowawa ndi mtopola umene anthu amene sitidawapute achitira dziko lathu. Apo ndi pamene Iran yayima. Ngati munthu akutero mukumuona kuti imfa yomuphera amake ikumugwedeza, mwina atu chifukwa chake Iran ngakhale yaphedwa mtsogoleri wake ikuoneka kuti ili ndi mphamvube komanso kuyima nga ndi yokwiya kwambiri mukachitidwe kake ka zinthu. Mwene ndine Osati Chumani wandisokosa
kulinga utamva chiviyeni cha maminitsi ambirimbiri kulimbana ndi kufotokozera ndi kupamphula nkhani yati mudziwe Iran in a cruise hour pamene zinthu zikuchitika so rapid mothamanga kwambiri makamaka pakati pa nkhondo ya Israel America kuchita ziwembu dziko la Iran. Tinena pano okondedwa omvera uthenga uliwonse umene muli nawo zithunzi kapena ma videos okhudza nkhondo ya Iran dziwani kuti zimenezo ndi zoona koma kuona kwake sizingakhale zoposa 50% chifukwa choti zenizeni zake zoopsa kwambiri zimene zikuchitika m'mayiko awiri amenewa zikukhalabe zobisa pa zifukwa za ndale maka alipo wena amene safuna kuoneka kuti zikuavuta tateromo inu nkutheka kuti mwadziwa 0782820514 0782820514 0693000 915 mukadeuta kumana mwakomano onse chimawa chabwino bye bye.